Sí, korekto, mi a risibí e karta di presidente di Konseho Insular. Riba esei mi ta bezig ta kompilando un karta pa reakshoná riba e lokual ku presidente di Konseho Insular a manda bisa mi. Ami, mi partido, mi direktiva ta mira e otro i esei nos ta bai kontestá riba dje pasobra nan ta referí riba artíkulo diesun di Reglamento di Òrdu. Den artíkulo diesun di Reglamento di Òrdu no tin niun kaminda bisa tampoko ku ta e frakshon ta disidí ta ken ta lider di frakshon. Awor aki mi ta bai mustra presidente di Konseho Insular riba riba lei. Ya, Reglamento di Òrdu no ta lei. Lei ta kieswet, anto den kieswet e ta e ta bisa bon kla ku esunnan ku ta representá e e e vertegenwoordigende groeperingen. Anto einanan mi tin ku di splika presidente bon kla ta kiko esei ta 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 enserá pa e por komprendé pidi aki. Ya e ta e ta un kos ferfelu pasobra bo ta haña bo kada bes ku konosementu riba leinan. Tin ora ta laga di deseá, anto ya. Interpretashon tambe, no? Sí, tambe. Bon, lei ta hopi interpretabel, ta p'esei mester mustr'é bon kla riba e e lei i ku ku ménos interpretashon posibel pa e por komprondé e asuntu aki. E isu esun ku a konseh'é riba e karta ku el a manda pa mi. Korekto. Awor, señor Pieters, ultimo ku nos a papia, señor Pieters bisa ku ta bai manda invitashon pa e dos miembronan aki ku ke sa nan punto di sali, nan punto di bista, no hasi esaki ainda. Esei no a tuma luga ainda dor di direktiva. Nos ta tin otro kosnan despues di e reunion general ku nos mester a atendé pa nombramentu di di nombernan òf e puestonan den direktiva mes. Esei si a tuma luga i e invitashon lo bini na su debido tempu teniendo en kuenta tambe ku tin un biahe ku ku nan lo no tei na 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 Boneiru. Bo no ta bin manda un invitashon sabiendo ku ku nan ta bayendo tambe afó. Nos ke hasiel nechi, korekto i pa atendé asuntu internamente manera mester ta. Korekto, awor e parti pa bayendo Hulanda, señor Pieters, por ultimo e no ta un tiki konfliktivo tòg? Hulanda ta puntra ta frakshon di Demokrat, un persona ta frakshon di Demokrat, e otronan ta na duda, señor Pieters su punto di bista aki. Bon, na Hulanda lo no ta bay tin kombersashonnan ku frakshon. Loke ta bay tin e intenshon di basá riba e reunion di djamars, e intenshon tabata ta pa Konseho Insular den su totalidat yega Hulanda ku un bosero i ku un punto di bista. Esei nos no a logr'é djamars i awor ki ta gewoonweg bo ta bay haña bo ku ku ya bo tin dos grupo eigenlijk, parti di koalishon i parti di oposishon ku lo bay trese nan posishonnan dilanti na Hulanda. Pero asuntu di ku ta ta ken ta pertenesé na kua frakshon Esei mi ta kere ku ta ku ta al kaso e momento aki. E situashon aki ta un situashon interno di partido ku nos ku atendé kuné internamente. Si no bo bo ta pretendé ku ku ta e ta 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 e ta e demokrat real manera esun di Rubo mi ta kere, pero echo ta ku ami a wòrdu eligí dia 28 di mei komo presidente dje partido legalmente, sostené pa mi konseho di partido i membresia. I señor Clark Abraham a wòrdu Eligí tambe komo lider polítiko di e partido. Ke mende eseinan no por drai rònt di dje i mas aun e direktiva anterior i e lider polítiko señor Beukeboom ta pretendé ke ta mas demokratiko ku kualke demokrat a entregá retiro komo tal, komo den den nan posishon di lider polítiko i e direktiva tambe. Ke mende mi ta kere señor Beukeboom ta biba den otro mundu, mi ta kere señor Beukeboom. Mester sierto ayudonan pa e por rekapasitá i bin bei riba su lokualnan ke ta pretendé dje.